Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче халӗ питӗ хӗрӳ тапхӑр. Авӑн уйӑхӗнче сасӑлава хутшӑнакан кандидатсене партисене регистрацилеҫҫӗ. Тӳре-шарапа пӗрлех унта халӗ криминалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем партисемшӗн алӑ пуснӑ хутсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пилӗк политика партийӗн Чӑваш Республикин патшалӑх канашне кандидатсене тӑратас тесен 4600 ҫынна алӑ пустармалла. Ҫакӑн ҫуррине патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ та тума юрать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ, пенсионерсен, коммунистсен тата либераллӑ демократсен политика партийӗсен алӑ пустарассине тӑратмалла мар, мӗншӗн тесен вӗсен пайташӗсем унччен республика е ҫӗршыв парламентӗнче пулнӑ. Эппин вӗсене тӳрех суйлава хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Алӑ пустаракан партисен списокӗсене вара хутсене тӗрӗслесен кӑна регистрацилеҫҫӗ. Суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра малалла тӗплӗнрех Регина Кубайкина каласа кӑтартать. Пенсионерсен тата Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партисен списокӗсенчен Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ хӑш-пӗр кандидатсене кӑларттарнӑ. Сӑлтавӗ – вӗсем судпа айӑпланнӑ пирки пӗлтерменни. Ҫакӑн хыҫҫӑн ку партисен списокӗсене юлнӑ кандидатсене кӑна регистрациленӗ. Ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин списокӗнчи 69 ҫын та кандидат пулса тӑчӗҫ. Документсене лайӑх панӑ, пӗр нарушени та Центральная избирательная комиссия тупман Единая Россия депутачӗсенчен. Пирӗн пӗр те судимисем ҫуккӑ, питӗ шанас килет, малалла та пирӗн депутатсем хӑйсене лайӑх тытса пырӗҫ. Ҫапла вара хальлӗхе Чӑваш Республикинчи тӗп суйлав комиссийӗнче 5 партин списокне регистрациленӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин 8-мӗш йышне кӗрес текен кандидатсене те кашни кунах йышӑнаҫҫӗ кунта. Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партирен халӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗсем шутланакан Анатолий Аксаковпа Игорь Мыляков та удостоверениллӗ пулчӗҫ. Вӗсем Канаш тата Шупашкар округӗсемпе тупӑшӑва кӗрӗҫ. Суйлав умӗнхи тапхӑр хӗрӳ тапхӑр. Пирӗн пата кашни куна кандидатсем килсе тӑраҫҫӗ. Паянхи куна Канаш округӗпе 37-мӗш округпа 10 кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен 5-шне уже пӗр регистрацилерӗмӗр. Шупашкар округӗпе 38-мӗш округпа 11 кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен 4-шне регистрацилерӗмӗр. Раҫҫей Патшалӑх Думин 8-мӗш йышне кӗрес текенсенчен кирлӗ хутсене йышӑнмалли юлашки кун Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та кирлӗ хутсене регистрацилеме заявлени ҫырчӗ. Ӑна Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнче кандидата тӑратнӑ. Шупашкарти 38-мӗш пӗр мандатлӑ округра ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче тепӗр 2 кандидат Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнни ҫинчен пӗлтернӗ. Вӗсен йышӗнче «Яблоко» политика партийӗнчен Владислав Аркадьев, «Ҫӗнӗ ҫынсем» партирен Олег Баранов. Ҫавӑн пекех муниципалитет пӗрлешӗвӗсенче хушма тата тепӗр хут иртекен суйлавра 121 депутатшӑн сасӑламалла пулать. Патӑрьел, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗсенче район пухӑвӗн 9 депутатне суйламалла. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хула тӑрӑхӗсем валли 15 депутата палӑртмалла пулӗ. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Елчӗк ял тӑрӑхӗсенче 97 депутата суйламалла. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина.